nunca! ¡Yeah! ¡Muy bien! ¡Hasta arriba! ¡Tú puedes! ¡Yeah! ¡Vámonos! ¡Tírate a matar, gallo! ¡Toda la carne al asador! ¡Vamos! ¡Toda la carne al asador! ¡Yeah! ¡Aguas con la gente! ¡Sobres! ¡Yeah! ¿Dónde está mi carnicería? ¡Oh! ¡Ya písalo! ¡Ten fe! ¡Tú puedes! ¡No one hears you! Your society is infection! ¡Vamos! ¡Todos! ¡Tenemos presión! ¡Presiónalo! ¡Presiónalo mucho! ¡Vamos! ¡Mi carnicería se enfría! ¡Sobres! ¡Bien marcado! ¡Métele presión! ¡Cuidado! No one hears you! Your society's infection! ¡Corral! ¡Déjate caer! ¡Arriba! ¡Déjate caer! ¡Oh! ¡Yeah! ¡No, el güey! Esa la pasa el pellejo. ¡Oh, yeah! ¡Vamos! ¡Vamos, no se apaguen! ¡Préndanse! ¡Yeah! ¡Oh! ¡Vamos, hasta arriba! ¡A carnicería! ¡Vamos! ¡La gloria o la muerte! ¡Vamos, vamos! Me están madreando ahorita. ¡Vamos! ¡La gloria o la muerte! ¡Vamos! Una con el cráneo, güey. Vete, güey. Una foto. Ajá, güey. Chido, güey. No vas a parar, güey. Güey, eres feo.
para acá. ¡Vamos, vamos! ¡No se apaguen! ¡Yeah! ¡Oh! ¡Woo! ¡Sobres! ¡Oh! ¡Tápese bien! ¡Vamos! ¡No se apaguen! ¡Vamos! ¡Que se haga! ¡Sí se puede! Gallos, así ve hoy la carnicería aquí en Durango. Estamos documentando lo que viene siendo el BLS Pound Fest. ¿Esa es mía? No, la mía es esa. ¿Ya te cuajaste? Bueno, ¡que se oiga la banda! ¡Uh! Ya vamos a empezar. ¿Cómo van las categorías?